var að koma ekki baki með snúm. Hann er ekki svona, hann verður ekki svona góður bara þegar hann á 18 ára. Já, ok. Það er hvað í mjón. Þannig að bara, hann finnir fyrir hann til 30 mínir eða. Hann finnir að finna fyrir. Hann er góður núna. Já, það er ekki bara að finna. Það er ekki bara að finna. Það er ekki Það var náttúrulega ekki að fara að snjóa nýja einna. Hann veitir að fjóra á þólið það. Ha? Nei, ég veit ekki. Það hlýttur að vera. Engir alveg leikir í Danmark. Kaldi Vestar höfðis við Bornum, Vestar Gúra, Júsus Leður, Sáðan og Tóttan. Svo sitt ég vopn. Ha? Já, það veitir það að vera marka líka. Já, það er mjög vel það. Það er mjög vel. Já, það er mjög vel. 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 Keflingar er konar nýja markvörður, þetta er þetta sonur Rajkovic sem var markvörðstálar í Þór. Sem var núna í? Aðliðinu, já, var þessast markvörðstálar í Grindæk, allt í Túfa. Hvernig veist þetta allt saman? Veit það ekki. Það þú svona sjúkur svo alveg? Ekki alveg ekki. Ekki alveg. En að vera þess að ég las eins og það er ástæðan við mörgum svona, það er eðlileg. Ok. Það því að, þú veist, Ingvar. Það er ekki líka um tíl. Nei, þess vegna voru þessu yndur. Þessu fyrir þessu með líka. Tengið við þessu múl. Þessu þeim að hlúða hvað er það? Ég ætla að horfa að sjá. Það var þessi, það var svona sjöngjöf. Það er dettur fyrir sjónvart. Hvað fengt þið svo með það bara að láta rúla? Já, bara þessa svona próf. En það er rosalega gott sjónsvegið af hann. Nei, það er allt annað sko, þetta er mjög rosalega tæki undan. Þetta er engin lengur um 13.30. Allir við. Það er svo að tala frún. Já. Við erum að heilsa. Sjáast. Hvað tengir þetta allt þetta upp? Þetta er mikrofonin, já. Vel gert. Já, þetta er hérna fyrir inn, aux og út og eitthvað. Myrkri. Gauðvægt. Það þau takkar þau upp, hvað þetta er það? Nei. Tjanni leik. Ég finnst það 5 km heim leik. Já, ok, vá. Það er rúlega vel gert á. 29.3 sprettir. 29.3? Já, ok. Það er bestur sem ég búin að ná í 5 vikur ára. Hvað gjörðu þannig í 14 ára? Ég hefði alltaf mjög búin að sjá það. 5 km á 20 mínútur, það er nýtt. Varstu búinn að sjá þetta í hann þá er þetta vesti? Já, ég er búinn að lengra að segja það. Ég er búinn að sjá hann eitthvað bara einu. Þetta er leikurinn sem við á að spila núna. Já. Þú erum búinn að segja 29.3 vatnsfínt. 23 sprettir, 23 sprettir betra á sprettir. Sýndar við svona hitamampið og pílutina sem að kappa hljóst. Þannig að ég sé að veist average, personal best, top speed, veist, power, það er sprettið þér. Og ég sé hvað er sprettinu mínir. Og svo ef þú fyrir sprettist þess, þannig að segja þér hitamann. Ja, lagnir og
í distance hindrun. Já, ok. Er á bubun, leikubun. Já, sko, þú sér miklu betur hvað ertu að gera, sko. Já. Þið sé er einhvern svo mikið á hvernig hvað er hægt. Nei, það er ekki, fyrst þegar það er svo. Já. Þá sér maður bara hljóðið hérna, mikrofóninn. Þetta er alveg stereo. Það er alveg tveir leikir það ekki? Jú, það er alveg tveir leikir.
Svo er gallinu meira en batterið í miklum kulda. Sist þá er ljóta við hittast þig. Þetta er rosaleg taska, þetta er alveg hérna. Þetta er alveg hérna. Það gerir á fyrir að vélja í stækki. Hann er líka með myndavíl hérna. Svo þetta er að koma mikrofónið inn. Þú vart að redda þessu bara hvaðan blaðar og getur bara frýtt á það landsleik og allt sko. Og frétta mann að fundið því og... Þú veist þessu munir. Come on.
Það er hvað segirðu? Filter og filter og lög. Já, það geti, ef það ró bjart eða eitthvað geti dekkt. Já, ég finnst að filter að það. Það saman. Yes. Thank you.
Yeah!
komið með bolta hérna út úr þögunni. Klára þetta svo! Atna! Vel gert! Sem þetta einlegin? Já. Þetta er Það var einmitt svona, eitt leikmann getur sprett upp, sko. Það fær sendir eftir sendingar. Thank you.
Kemur áfram ykkur! Stop!
Bítur aðeins sem að hefða stendur svona. Hver þetta? Sem gulur skóna hann að á vinstri kantinu, hann að alveg fjæst Þetta bóðar sem það? Nei Það er ekki verið bóðs Er það?
Það er sérstæðan ég gert þetta alltaf bara á orðu og nú akkandi.
Thank you.
gefa þú hérna? Já, Auður! Áfram!
Dómari dæmd á hann! Sparka boltanum í burtu. Þegar voru búin að vera bara í uppbyttunum að einhvern veginn. Svo vottinn og bara klæða sig svo ofsalega. Það er allt að kenna þessum að hafa þetta. Þetta er bara, veist þið, bennlegt eftir út og bara. Já. Fakt ekki þeir að taka ykkur reyfingir þeim sem þetta. Nei. Hey!
Kom og hengar! 10.30 bænt í dag! Flott bóðs áfram! Nei, hendi! Flottur Ísak. Já, já. Áfram! Það er rosalegt
Burtu mig. Koma, kjöndu, hættu, í góðinni, koma!
Best að láta það bara að fá út að þjálfa hana. Hérðu, við sjáum skallinn. Sjáum. Bye bye. Það er hann fyrir fyrst.